Asü Isak no 1949 mpe lo Tomo Pre-University ghola lono achekeu iqho tilehi Union Christian College ipi Barapani, pano phike gholo kile tewu azü khepucho keu tipau kha pi. Pu Barapani lo ado kitila pi. Pu phike gholo kile no European qo no ale phipa keu aküküng tipau ithipüzü ale hipau pano sütsau pekte. Tilehi no Tsüngumi ghi pano tsau no pekte. Pu Tsüngumi no pano tsau no J.B. Jasso kino pekte. Hipüzü Tsüng tsau pano no phechekeu J.B. Jasso kino pekte keu tsa pesü phecheni. Ipu ale hipau ye Asü Isak no sümtsau pekte sü keu kini aküküng ye European le kini ikemu sümtsau no pekte keu Asü Isak no. Ye 1949 lono ke pekte apashilo. Tsüngumi ye Nagami Ghushuka tsala 114 laghi ale hipau pheni. Pano ye amtha khe bidi tilehi Nagami no India msasü te vesho shikeu, visho shilkeu, kala shilkeu, ceasefire shilkeu tipau tsala ghi pano ye tile pheni. Pano ye NNC khakhilkeu tsala June 2 tilehi pano ye pale pheni. Ipu pano ye Nagami kümtsü India mkholo ngomoe ipi shupekeu tipau tsa, atsala tipau 1951 lo. Tilehi pano hipau le pheni ipu Tsüngumi qo ye amkho shipüzü kiptimi totimi mchomtomi kümtsü ale hipau phethiva pu pano hipau phecheni. Ye pano phecheghi keu no nighi pheni keu pe amo. Ikemu ye aghakhu shikipili le, agha kütsa le shiva. Tighenguno Asü Isak no iqipu Asü Isak no pekte tsüpüzü kütami no phepuni no phemu keu no mu. Ni phemu mzamoe. Tighenguno shilo ye akighiche tsala, Nagami Ghushu tsala. Tipaqo lo ye ale hipau shikalo pu Sümi ye hipau le phewa ye alo ipüzü. Ningu no hipau phekeu Tsüngumi sasü kümtsa lo peno pa api pi pano tsau no, ni tsau no shipu aküküng mo, o atuthu kishemo ningu api pi shi phelu no ngecho, kimshi ghi phelu no ngecho. Tighenguno akighiche tsala Tsüngumi ningu wo kümtsa ngo pu sükhal keu lo kile ale hipau phekele nighi ale hipau pano gholo phesü no, ni tsau no phesü no nge. Tighenguno ningu kümtsü ale hipau itho, putho no ale hipau pheni ke pe ino nongu künjani, lagi ningu putho nio. Igha ghili kümsü, ilo süloni shi ileno ani. O kache pekumo lo ye ishi o kümsü, nipu ye nigha ikupunu a, nipu jukivi timi tsau ye pikamla. Ghoki kongo agha süpepa danu shipu. Akhi ayepu ghile tsala loni yepe. Athipu chekelo ghili. Kümsü imlosa ileno wolo. Kümsü shikimti.